ربنا يا ربنا يا ربنا يا الله يا رسول الله يا حبيب الله رضا الله رضا الله رضا الله menteri terima akabi Allah amin. Sudah kasih saja tuan rumah keluarga. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Sebutan kaula mulijaki serta ta'zim tercinta setia para alim, para ulama, para guru, para sepuh, para tokoh-tokoh masyarakat. Beli tetangga khususnya setia para alumni pondok pesantren Miftahul Ulum. Masya Allah. Insyaallah setuju sami-sami muljaki Allah. Amin. Langkong-langkong ajunan semuljah Kiai Haji Maimun Zubair panika guru badan kaulah ki bakto sekolah ki guru juga ajunan semulja Kiai Haji Ali Iftikhari juga ajunan semulja Kiai Haji Muhammad Hudi Ali juga ajunan semulja Kiai Haji Ahmad Fauzi Qadir juga ajunan semulja Kiai Haji Syamsul Arifin ajunan semulja Kiai Dahri leras tadi Kifuru Abdurrahman nah leras Masya Allah ajunan semulja Kiai Haji Abdurrahman Masya Allah ben setuju para masyayikh para guru sebeda sekolah gak dito saja siap tina tak emot asma aku ajunan situng persitung namun beten kaula pribadi tak ngurang rasa hormat serta ta'zim tercinta hafidhahumullah wa ra'ahum wa talamrahum amin Allahumma amin. Tak lupa juga aparatur pemerintah Bapak Kepala Tisah setempat beserta jajaran EPON baik TNI maupun Polri nah saja serta peserta persibten kaula sangat mulijaki serta ta'zim tercinta juga tak lupa Masya Allah tabarakallah ajunan saja sesopti hadir kat dito tempat insyaallah sami-sami mulyaki Allah amin. Sebutan kaulah sangat mulyaki serta ta'zim tercinta khusus EPON ajunan semulja Kiai Haji Sulaiman beserta segenap para alumni sekompak sesemangat kaangkuy ngerayaaki Isra Mi'raj sareng haul Kiai Haji Abdul Ghafur ben sira ben panitia bengasapun panitia sini kata iki oke Masya Allah di pondok pesantren Miftahul Ulum Masya Allah malar muka panapas eken niat panapas eka hajat sahibul hajah sekeluarga berajunan saja sami-sami tabarengah torng oleh kiridatan Allah subhanahu wa ta'ala amin. Sami-sami tabarengah torng oleh syafaat ibn baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin. Sami-sami tabarengah torng oleh barokah para sepuh para bujuk para guru amin. Sami-sami ngoleh barokana ilmu amin Allahumma amin Allahumma addu'a malar muka dan kula ajunan saja melemangkan sehadir ben seadukung baik si budaya kangkoh maupun si budaya luar si tak sempat hadir kak dito malar muka sareng Allah seakeduan penyakit yang kak penyakit amin. Paling sehat zahir wal batin amin Allahumma
seagaduan kesulitan keruwetan masalah malarmu ke Allah taala paringi kelancaran amin Allahumma paring ketenangan amin Allahumma turjukan malarmu ke sareng Allah sesengke rezeki sulit nemu rezeki malarmu ke Allah paring kelancaran rezeki nah sebarokah amin Allahumma tak kalah penting boleh malarmu ke seandi otang malarmu ke cepet gempang kesera otang kata nyaring kepada Pak Bob otang otang kodung lagi otang sarok kapi sebarang malah muka cepet kesera otang paling soki kapi amin Allahumma soki ilmu soki iman soki akhlak soki nak foto soki PC setan di anak malah muka kedua anak amin Allahumma amin Allahumma juga boleh tak kalah penting atuh mak atuh ngireng atuh mumpung bedening tempat barokah mak amin tempat saya sanggupi rahmat bi Allah taala amin turjukan malar muka agaduan potrah potreh sesoleh solehah atau ada ka Allah amin Allahumma ngabek teh dak ka Rasulullah ngebek teh dak ka emak ben embuk mebunga keluarga mebunga bene tetangga mebunga dak ka bangsa negara tercinta Indonesia amin Allahumma amin bon bodo boleh tak kalah penting apa kenapa malarmu keten kula ajunan seteja tek pasete kece pasete nyambi iman ben Islam amin Allahumma amin penika penting Pak kelen makke Sulaiman pun setuju panitia remaja masjid Miftahul Ulum leres tinggi Nurul Huda masjid Nurul Huda sedih semangatkan oleh Madrasah Miftahul Ulum Kak Dinto Kak Angkui membeda acara Isra wal Mi'raj Kak Dinto mareh nguataki iman pakaje mareh nguataki iman mareh kuat bila lebih akhir zaman mati jaga iman jaga tauhid jaga akidan jaga potra potren ten kula ajunan seteja insya Allah alhamdulillah mak panika ibadah akid makutu rahmat ikapeke karena mungkin akhir zaman banyak orang kak dintoh lopah dek ke kurna banyak orang kak dintoh lopah dek ke ponduka banyak orang kak dintoh napa nyaman sengkah sengaja banyak orang kak dinto jauh dek ke ulama tetibi make Sulaiman bun panitia ayo beda aki tinah makini kinian tapi usaha raja ini ke raja pun masya Allah Pak alhamdulillah kangku nguataki iman ba'dul athar al-iman apa al-ilmu hayatul iman al-ilmu hayatul pakaja hayatul Islam ilmu panikah mau di Islam benteng agama Islam jaga benteng terakhir ilmu saya bodoh nih pesantren bodoh pondok madrasah kamu bisa ini ilmu Pak makan orang kak dinto mungkin perpan erongrong gula serang ajunan seteja sampai ke potra potren kak dinto di remacara nah setak leburah dekah ilmu pinter Pak edukung ben setan empon Pak empon contoh mungkin yakni beda Pak esen ile jua-jua ya paling jua-jua beda paling ya paling yang kerja beda paling ya ile jua-jua di kapan ini kenyanyi
cak muduran sepenting dan kula ajunan saja selama lebur daka ilmu senang nyara ilmu insyaallah bisa nguataki iman bisa ngodi iman alhamdulillah ngani ka banyak sak ngerosak mangke hebat HP banyak engki napa engki empon panah iman daripada selamat kapi amin Allahumma para rabu sebutan muljaaki kak dinto banyak acara melemangkin gak dinto kisah istana gelak sarang kiai iftikhari juga sarang kiai maimun panika ampun teti poin esenah pengajian melemangkin kan itu masya Allah pon cokop seiston namun ten kula namban mah situng ten kula ajunan seteja ngaholen nikah tanda kula sarang ajunan seteja ngebek teh dek kabenga sepo amin kok pak duh bah cengang kagapi tore solat rokok solat sandi rokok solat setandi keke tanang sallu ala nabi Muhammad Masya Allah kejak barokah melemangkin penikah kejak taburan rahmat taburan barokah taburan maghfirah dari Allah subhanahu amin Allahumma alhamdulillah aduh paparing dari Allah menikah bu teh paparing dari Allah kesokan merabu kula ajunan sedeja mesemangat dan kula ajunan sedeja rabu hadir kak dito tempat kalaban kebadan sehat walafiat along polong sarang para guru along polong sarang para ulama Masya Allah kesokan Allah paneka pak keng abrina rahmat abrina maghfirah Pleman sampian kula sekut mator insyaallah para ulama mator mulai sampean deki kadinto barokah pengajian menika Pak barokah ilmu menika Pak mulai tu sana sampean isopor kapi saya napa tak saya Pak nikah nanda aki kula ajunan seteje kadinto ageduan iman Pak napa boleh budak aki acara Isra Mi'raj kadinto sampean pada oni situ je cerita dalam banyak orang kadinto menentang Isra Mi'raj kadinto tak percaya Pak tak ngeroking seprapat malam Pak masa dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa lek si atoraki sarang make iftikhar bismillah subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa panika banyak poin kenapa poinnya gak dinto make poin ning ayat kak dinto nanda aki kebesaran Allah kakobesana Gusti Allah mun Allah kebesar Pak mangkana ngireng tingkatkan tauhid perkuat tauhid jaga tauhid banyak orang tauhid makin orang makin bejauh dek ke kalimat Allah pejauh dek ke Allah tak percaya dek ke Allah seakan-akan Allah tak peduli dek ke gula ajaran seteja ini Pak banyak kelopai Pak napa poin makeh dari ayat gak ditopole ayat Allah makon Rasulullah gak ditop ajalan malam dari Masjid Haram dekah Masjidil Aqsa Masjidil Aqsa panikah mangkin setepak berening Palestina dua aki ngereng jak koroking raya aki meloloh dua aki si dari Palestina kan toh mampu aku don obeng sampai nyumbang obeng tak mampu dua aki Pak lebat pas saya pakai atanya sampean saya sih bisa mendepak ke Palestina jak sokor abri paham lagi nyumbang sampean karena peduli nak kula ajunan sedaja dekah Masjidil Aqsa tak mampu make dua aki Pak tak mampu make karena lopah dua lopah sengak Pak
cek lemelian kenapa saya dukung Israel. Kenapa saya anu Israel? Boykot. Mungkin pas aja nih beli menikah, masya Allah, labini non tibi pak. Alhamdulillah, pekaja alhamdulillah. Saya ngajak melian aing aqua. Kemana? Kecuali si Andi Aqua minta seporah. Engkau tak adukung Israel, buru mele tak napa. Mungkin kita seporah, cek beli haram sampean mele. Berarti sampean adukung dak Israel. Sallu ala Nabi Muhammad. Berjeh leposang. Beda boleh danon. Beda boleh banyak menikah itu semua jalan di HP kapi apa saja yang mendukung Israel menikah cek beli pak salah lah taat aki adukung udah mah skincare sallu ala Nabi Muhammad mun skincare panikah adukung dek ke Israel enta mareh terorat tina make audu pakaje audu pas akhlak apa bagus ini karatin pak bukan wajah yang menjadi nilai untuk kecantikan wanita tapi kasih sayang dan akhlak yang baik untuk menarik laki-laki untuk naat ke laki-laki pak untuk taat ke laki napa nikah bitong rat makin lepah asa kingkeran mun laki netak bentak belenget engki napa engki badat ada kamu tak banyak sapaan dia masya Allah abah tengat pak yang mantar pada salam mereka insya Allah mau cilingaki diri kanto semangat insya Allah fokus kapi akhlak ada kalakena amin Allahumma amin penting menikah poin-poinnya Isra wal saking muljana masjid pak saking muljana mas pak aja saking muljana mas Rasulullah jalan malam dari masjid ke mas mangke masya Allah kerokeng pah Jumatan serami engki apa engki ngakoh oke dan bini selake juga ngakoh Rasulullah kata sempat ambu dek keempat kenangan pak tempat Nabi Musa singau bida kan Nabi apa serangan-serangan Fir'aun ben tempat banyak Rasulullah menikah ceritanya lanceng nggak dinto ya intinya Rasulullah dari masjid ke masjid pas banyak poin boleh Rasulullah kan toh beri hitung apa beri minuman sebelum paringi minuman kan toh Rasulullah asolat gak dintoh apa nyaman wakduan ben makmum pas ketika assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pas ternyata ibu di kak ditobonya para nabi kepi itu amak mumdak ka Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanda aki juga bahwa poin dari kak dintoh saking pentingah asolat berjamaah penting pak iman pak paham tinggi enten kula ngalain poin tok mangkin menika pon boleh Gusti Kanjeng Nabi gak dintoh asolat ning masjid mun mangkin masjid menikah ki napanya mungkin sebelum tertimun ini kegenteng masya Allah mungkin kita apa tengah nih ke kulit tahun ke pongkor mungkin masya Allah mentereng
sebelum masjid dadi wah orang semangat kopi si bini semangat si atana si amasak si kebayi jojon si laki si ngecor si nyemin si ngecet semangat kopi masya Allah kapan dadi buru kap mundodong ayo ateng ngecorah ateng buat tanah ayo pas semangat budok rembak aku tak semangat toko cuan pada tokang ada kapan leteti buru kap si bini si semangat si adukung si amasa si atana si kebayi jojon si long nolongi kapan leteti buru kap eman apa tak eman eman apa tak eman senga bu senga teh kudek ku masjid panikah bekal anu lagi dak kakul ajunan sejeje mantur pada selamat kapi amin Allahumma senga kening tolak di masjid sampean cak ngereng maturah senga kening belet ben masjid sampean engkau lambek apa teti apa genteng apa mentereng apa bedeh kapan leteti kapan legenteng buru kapi ini apa ini poin boleh Rasulullah kak dinto pak sebelum ke Sidratul Muntaha Rasulullah kan toh ningalih pan sapanapan ningalih pan sapanapan kesayan beningalih pan kesapanapan tak kesaya tak saya nah ya mauku katipun apa make Rasulullah kak dinto buka hijab pak oning pengatela sarang Allah penapa swarga benera neraka ning swarga panika Rasulullah ningalih bodoh orang mentamenan namen mungkin pada saat cerita nggak kadin toh tamen yang gula poin sikap seret namen terus tamen kapan namen depak ke bojo atau le ke budi tamenan kadin toh langsung bu langsung abu masya Allah seneng Rasulullah masya Allah malaikat Jibril pasir kak disa malaikat Jibril kak disa Rasulullah pagi eka andi umat ajunan selebur asedekah kencirna pak dobel pak buat cepet sarang Allah subhanahu wa ta'ala gelak lastari eterangaki sana make maimun katipan apa kongang kenceren kak dinto hadiah dari Allah parengih ning itunya juga parengih pagi ning akhir kongang parengih ning itunya tapi kongang akhirat pareng kongang itunya parengih tapi ning akhirat parengih pun cek kebetir pakun ebeles penapa seekalako dan kula ajunan setuju sarang Allah subhanahu wa ta'ala ngelakoni kebaikan sekecil apapun untuk ebeles bi Allah subhanahu wa ta'ala ngelakoni kecubaan sekecil apapun ebeles kudaku sarang Allah subhanahu wa ta'ala mangkan catat beda buku catatan amal beda malaikat tukang catat pak bahkan keduri korang malaikat tukang catat kaya topak tambah sarang Allah subhanahu wa ta'ala kangkui nyatet kenapa sih kalau aku dan gula ajunan setuju menikah pak catat pas kapan catat beda apa pemberian buku amal pak aja pemberian buku ketika buku amal kudeku panikah keker dek kata nang kanan berarti terkul ajunan saja kak itu dadi orang selamat dadi orang bejrah amin Allahumma malar muka tepak ka di sepenapa menikah lo betal ini muka tepak ka pancenan saja saya hadir buku amal bagus amin mun keker kata nang kacer aduh tepak ka amal coba kabeh menikah pak mantar pada selamat kapi amin Allahumma amin pon ini ke poin pula cerita poin toh pon orang ahli sedekah masya Allah nggak mungkin menikah atau bentoh
baik ekonomi maupun kangkui mensyiarkan syariat Allah malemangkeun ka dintoh bekal iblis kuda ku sareng Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Sedekah kapi bani. Bontoh tak bontoh obeng tenaga. Insyaallah iblis kapi sareng Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Pon pas Rasulullah ningalih boleh nerakah panikah. Sekejap Rasulullah sedih sampai Rasulullah ada bu ittala'tu fil jannah fara'aitu aktsara ahliha al fuqara. Engkau di Allah taala penengaleh swarga sepaling banyak swarga ajiah orang fakir. Orang fakir setaat deka Allah. Paham sampean tinggi. Kula sareng sampean di Allah perpan fakir mak. Fakir kuah kula ajunan seteje te soki sareng Allah king Allah ni bila Allah masoki dek ka kula sareng sampian takok kula sareng sampian lopah dek ka Gusti Allah. Fakir pas sajen taat dek ka Allah sajen atorok perintahna Allah depak kabok tona apa jeung abah depak kabatan apa saapa depak kebejen zakat azab andi rezeki lebih haji berarti atau ada ke Allah. Fakir kula ajaran setuju kudaku kenenga suar amin Allahumma larmu ketepak ka kula ajaran setuju amin Allahumma. Sebab likah mun orang soki cerek beda orang soki cerek panikah kenengah neraka pakaja neraka ya Allah Ta'ala jauh dari Allah berarti jauh dari suara mun soki lambek make saya soki lambek saya insyaallah padah ban kula ajenan seteja amin Allahumma along polong masuk swarga areng sareng amin Allahumma amin Allahumma. Bada soki make nangkung tak cerek ya tak lambek nikah se masuk ke swarga nantos 500 ta tore seri sitrosoki ya mata anda amin kobo aduh tepak ke apreng dinar mantir tepak kasih soki se engak dek ke Gusti seni kena paham tinggi pon pole poinah wattola'tu finnar fara'aitu aktsara ahliha an-nisa heureuje engko bi Allah taala pangatela swarga sebanyak reng fakir pas engko pangatela neraka selebih banyak dia orang bi ke insyaallah benireng bini robotal amin amin Allahumma. Nikah teh mare oning kula sareng sampean dadi Rasulullah ningali neraka panika si paling banyak orang di bini apa-napa mak mak banyak orang bini kan pertanyaan engki napa engki pola nah banyak orang bini kak dintoh korang asyakor dak ka Allah delem bedeuna lakeh maklah tak asyakor delem bedeuna tak asyakor dak kalah Pak orang laki ngelakoni kebagusan sepuluh kali salah sekalian
bireng bini bitong si 10 gelek tadek pas bitong salah kap le penikah orang bini seta asok bada tade orang bini bila tak asok akan dapat nikah salah sekalian kebagusan saya 10 kali kebagusan saya 1 sekali orang bini menikah ngangkep salah kapi orang bini menikah kudaku kan dengan enerah. Sallu ala Nabi Muhammad. Uruje. Senomor 2 orang bini menikah biasa nama orang laki ada bu sekalian orang bini kak dinto ada bu sapolo kak mon parloh satos kak beda ada robetan tuh mah banyak melolo kana. Orang laki ada bu sekalian, orang bini ada bu 10 kali. Kadang mung kadung tepak cermet orang bini, semalam debu deku gulaku debu lagi boleh. Boleh tak ada? Aduh, masya Allah. Keng punten mantir tepak kesalamat kapi menika. Amin Allahumma. Punten estoh empon ngireng di kula mari ne bebeca. Mari ne bebeca biten kula. Pon boleh orang bini sebanyak neraka panikah gara-gara orang bini segempang muka au pakaja segempang muka au aurat teteh orang bini seketelok panikah pak selangka kelaki bengal kelaki nyake laki tak sempat sepora ben laki orang bini gelek seeka kerong apoi neraka. Mangkan mun andi salah tuli minta maaf tuli minta sapa nikah paham tinggi sapa nikah juga ring laki make pada banyak bak aja ring laki pada tapi selebih banyak orang di anapa orang laki mak banyak dia make gara-gara orang laki gelek tak pelak tak praten kerajih sengak pak mun bedereng laki tak pelak tak praten akikir melolo tak aja gebini reng laki gelek eka kerong apoi nora bak aja eka kerong apoi nera teti sebini masuk neraka selake pada ma seekocak surga nunut neraka katut kabeh surga nunut neraka katut selake masuk swarga reng bini masuk asebab reng bini gelek sabar aro toro la orang laki masuk neraka tak adidik bini tak ajaga bini tak abeng-beng bini tak perhatiin ke bini orang laki masuk ke neraka sebini juga nan pada mangkin gelo sebab lika mun orang laki tak pela ke bini tak jaga ke bini tak adedek ke bini tak perhatiin ke bini tapi bini pela ke laki bini sabar ngadepi laki bini gelek arok torok ke laki orang bini masuk swarga selaki masuk neraka dah iya lah paham tinggi ajaga dalam segi hal aurat nah ini kada pak kebab aurat dan laki sehingga mandi bini jaga aurat dia jaga ibadah jaga pejengah jaga pasanah karena sampean amanah tanggung jawab bila ngatela rajin sampean seporah pada makitan kula ngatela rajitan kula atau baraji ajunan
tadi toh muka aurat kan toh tuli ke bela tak kodungan keluar tuli ke bela lek kodungan lek mulai lek kalak kodungan lek pas reng bini gelak masuk ngalak kodung selake selamat saya bini selamat sebab liga mari belai ben selake lek akodungan mulai reng bini tak atorok reng bini mukong selake masuk swarga sebini masuk neraka duk beduk tibi neraka sama nikah paham tinggi ini kepenting terus aurat reng bini kali itu make ki banyak ulama khilaf paham tinggi banyak ulama khilaf tetih aurat reng bini kak dintoh usahakan apa yang ada di sholat itu juga ada di luar sholat gimana ke pak cek pakatela buung kan cangkem kan ini pertengahan cangkem kan nih seret ini ke aurat mungkin engak laku kelopai jang pinter gelureng dina paham tinggi tanah cokop nggak pak depak saya katalah pak depak bahkan mun Mekah panika mun bodoh orang saya fanatik pacaren kantona bener kelampian kan kanto cuma kantone pacare itu tubi mari teh katalah pacari tong peteng kosa mun kanto cing tako kapan pacaran mantan anyar lagi ini masa nikah oke jebuk ulama bedah tarapah make gen geleng gen kanto tak apa-apa paham tinggi pas tutup kapi sampai ke bebe paham cek kadang mangkin amodel atau tutup sampai ke bebe tapi budi apiyak bedet ada makai malaikat posan area swarga kapan aja jalan aduh neraka jalan padang betes catat boleh swarga neraka kan sama nikah berarti cek sang musang ke malaikat sampean paham tinggi akelampian make tapi nyetrit masya Allah ya pada boy paham tinggi menter pada selama dekapi amin Allahumma ini ke aurat di tengah teh kita bisa selamat kita juga jaga putra putri kita jaga putrana jaga putrenah jaga anak bini ya Allah Ta'ala pun mesen dalam Al-Quran ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naraw wa quduhan nas wal hijarah dari perodida apoi neraka pekajeh dari perodida apoi neraka akah bilebi mangken osom nah kan gini saya gerun pian saya geru nikah mak ajoget tak kenapa anggap nguji mental latihan tak masalah paham tinggi bitong olahraga mafi muskilah ki kana lucu pak tapi mun embuk ke tabe embung lu gelu teh kadang sekini ajoget embuk kebun embung nuro ajo badan apa tada bahkan kedua viral teropese lebat maksiat kudaku pesenah bakal ngobrol ada kesamdan orang ini saya ahli maksiat sallu ala Nabi Muhammad abah tengat pak makin banyak orang terviral tapi lebat maksi lebat sombong bede lebat sombong troyalem tengat pak kuda ku simang ko bergula ajunan situ aja panika benin apa situng salah ala diri maksiat pah pesena gila teti perodi dah apa ya kuda ku pesena gila oleh na gila tak kira barokah mangkana gula sekut motor ini kapah tutup pabitan gula senyak tanah pak orang sesoki panika pak orang sesoki panika bo orang seguong-guan sebelum sopu bedening masjid
jauh masjid make seguang-guan bedening musola kan nga berjemaah bening musola ngaring mangken pun Roma bedeng musola teh kening berjemaah musola tempat musola berjemaah pah kuongguan Allah nantos adan sopu panikah orang si soki pak melarat orang kata panikah mantir tepak kagule sareng sampean sedeja amin Allahumma orang si selalu asyukur ka Allah panikah orang si paringi sakoni asyukur paringi banyak asyukur senomor telok orang si soki panikah agaduan potreh gelem ngaji soki pak karena banyak anak tak gelem ngaji bedeh anak tak ndek ngaji pengaji tapi tak poron ngaji tapi tak ngaji pak mangkat ke sekolah dari Roma mangkat depak ke masjid tade nyeperok cakancan ini apa ini loh ini kak make bahan dia sepeda PCX tak soki ini kenapa anak tak ngaji pak orang sesoki ini kak orang saya bisa manfaat de ke kula ajunan setuju itunya kantos akhirat kan namun anak ngaji insyaallah pak ning ide dan apa nikah beda nur ilmu ning ide dan apa nikah beda nur Quran setidaknya kuda bekal oleh hidayat dari Allah subhanahu pemeleng nak kana pak mungkin ki ngaji kuda bekal oleh hidayat dari Allah subhanahu wa ta'ala kenapa karena beda sambungan sarengku guru mangkana kula ajunan seteja cepon make Fauzi gela jauh sarengku setidaknya kula sareng ajunan seteja berjuang nerusaki perjuangan aku guru kula reng sepo de mbak napa perjuangan guru kula Sayyid Abbas berjuang pak napa mede pak tauhid beda pak tauhid pengertian tauhid kadito beda telok situng rububiyah dua uluhiyah telok asmaul husna sifatiyah sifat Allah ini ketauhid mengesahkan Allah percaya ke Allah napa rububiyah kak dinto rububiyah kak dinto sedaja kak dinto kekobasan Allah sema beda Allah sema tada Allah sema soki Allah sema miskin Allah saya andi soki Allah saya bisa masoki minta ke Allah saya sakit Allah saya beres minta ke Allah saya mencekak iman Allah juga metaden ke iman dah ke ajunan sedaja asbab lakon ke ajunan sedaja maka penta iman panikah penta ke Allah melarmukan di iman ke Allah untuk penta pak kongang pak iman kak dinto gulaku iman malam kafir kongang pak makan penta ke Allah bila zaman mangken kata luar biasa zaman fitnah al imanu yazidu wa yanqus kongang iman kata atamba kongang iman toron napa boleh perpan toron iman pas iuji be Allah tak mampu dah ujian Allah bisa kafir bisa tak percaya ke Allah mulai kadung iman toron pak makan pelebur sampean semak ke ilmu semak ke guru lebur ke pengajian mun kadung iman toron pak tak kecak loh tak kecak makai sing ngucak ni kata kecak miring pak tingkat lagi ke iman apa mun kadung pah iman toron tek pah iuji di Allah taala bini ngoce melolo anak minta HP nih PC tak endi otang etaki makai tak cetak setruk pak otang etaki PC tandi lako tandi bini ngoce melol weng ngalah jangan malam-malam anak tak minta aduh pokok ngenes mun iman kuat punten pak
Timur pah perpan iman toron empon pak. Bisa tak percaya ke Allah. Duh ya munda iya. Pola cek pici kita tangker we jual itu. Cek tak nuruan dia jual pici kita tangker. Beda tade. Lah penikah pak karena kongan iman toron, kongan iman naik. Tetih ngire ketika iman mau hampir turun kita katoh pelebur. Panapa seibur kelebur Allah. Dataran ilmu kimas Quran as-salat lima waktu menikah nguataki iman dan pula ajunan saja amin Allahumma hanikah nerusaki perjuangan aku guru setidaknya tak bisa nerusaki perjuangan guru abdin kiai kula ajunan saja ilmu seka oleh baik ning madrasah maupun pondok sekoni nikah amalaki pak sekoni amalaki ilmu seka oleh dan kula ajaran saja karena kenapa mak karena bisa ta'alluq bisa nyambung sarengku guru setidaknya kula boleh ajunan saja tengki tak bisa ngamalaki lah wes lah amburadul lah ya pokok andi ilmu keng lah kadang ngamalaki kadang bunten setidaknya kula ajunan seteja toh mari bisa ta'alluq ban guru asampung ban guru pak kula ajunan seteja je lopah ngabdi ke guru pak ini dalam kemampuan napa sih perlu guru kula ajunan seteja selalu harus ada ceburu bakaje ceburu guru perlu napa ngireng gula ajaran setuju usaha tak kedon tibi nyari keluar paham tinggi setidaknya ngabdi pak ngabdi apa sih perlu mesti beda cara imtihanan mesti beda cara Isra Mi'raj apa ngabdi sampean apa entoh perlu pengabdian panika pak gula cerita apa tutup mangkin dimin bedeh nak kanak kedua panik Ustaz Syamsul Arifin bedeh nak kanak kedua panikah situng apa nikah pada pinter pak keng pinteran si situng apa nikah ngaji pada ngaji pak pas situng apa nikah ngaji tapi ben guru nah si situng gelak maju kakek tosa ngaji dulu ya apa kakek aku bayi biteng ben nyelok air lemah teh tuh kok terus ngaji ya tapi ya kesokani guru tetap dia berusaha engki ustad seumpama ka ustad atau bagi kiai engki pon tuti per hari napa nih ka bento pak pun bodo tamu ini kok sing ngateng apa sing ngateng bito pon nih kok sing nyelok air ke jeding ya bodo tamu ya pak pon udah tahu terus nikah mari siapa nikah saya situng menikah wajib pak pinter jangan cerdas menikah wajib cek pinter cerdas pondok lain pondok yang di Indonesia pada di Indonesia apa nikah pon mari siapa nikah totok lekas cerita pada mulai kapi sesitung ngabdi ngebulah ke guru terus asampung ban guru engak ke guru atau aki guru nolong ke guru ben ngebulah sepesitung gelak mulai banyak santri napa masya Allah perlu masyarakat sayang di masyarakat situng make situng apa nikah si cerdas si pinter si mondok tapi tak ngebule sekali tak ngabdi sekali ke guru sampai karena pinter kelopai ke guru ibu dina Roma apa nih kebudi masjid ibu dina Roma keroking elak pager pak urai si pinter penikah pak wala perlu masjid soro khutbah masjid betul takmir masjid betul iman masjid perlu masyarakat tak perlu pak penikah padahal pinter cerdas saking remangkin alim pak
Jadi ada orang yang lebih hebat bi ngabdi ke guru Pak. Sallu ala Nabi Muhammad. Cak mungkin kadang isro ngebulah ada. Mungkin lain. Kapan iro soro ngirem kapi. Egi napa egi? Egi napa egi? Mun tau beletang, uning beletang kan. Mun beda orang ngir. Mun tade. Santri mungkin Pak. Terus kakek si ulok kakek abu kakek ada patang jung kaki mun lambe Pak kun olok terus keluar kapi egi setero ero soro apa mangken bede Masya Allah egi penikah pitera mangken ben lambe melar muka pula sareng panjangan sedaja selalu asampung sarang guru amin Allahumma sepaling terakhir cepon make Maimun kela sengak tengkul ajunan seteja cek oh cepon make Fauzi cek sampai langkah dekah telok panika Pak cek sampai napa boleh sampai nyake langkah lo cek sampai karena lopah juga nanti bitong langkah Pak orang lopah dek kasih telok paniki bitong langkah pasira make ring sepo sing lahiraki cek sampai langkah jok sampai lopah duk ke perjuangan ring sepo Masya Allah ring sepo menikah Pak ada si kepikir ring tua kecepa anak si terus senengah ada si kepikir ring tua kecepa anak si terus sukses terus dia anak si pinter terus dia anak si pada di orang lain ini kepikir ring tua ala kau bila bayi siang malam tak kenal sakit tak kenal payah tak kenal ojon mati sekali untuk anak penikah ring tua mangkan pas langka sampean kering tua gitu aja nojon ajuan sepeda jenojon ala kotani ala kosabe ada sih kepikir untuk anak Pak dari beji Pak kepikir raja sekoni kepikir sampai letua kepikir di rumah si aman tanah salake saumpama laki si abinia bini sompom bini sealakia panika kepikir biring tua mangkana cek kalangka kereng to senomor 2 guru cek kalangka ke guru cek ngalbengal ke guru cek nyake ke guru padah panika Pak karena depun kanjeng Nabi abau kasalasa teng tua aja beda telok pasera teng sepuh sing ngelehaki guru se maoning tauhid se mengenal ilmu senomor telok kak dintoh mato wah oh sedeng saja tadi kula sarang panjenengan seteja make kematuah cek sampai kalang kadang anange wol-wol anane pos-pos mato wedak bentak beda tade sapaan mau tak benyayi kadang matu wairo soro badat ada etak bentak badat ada langkah ke matuah langkah ke guru langkah kering sepo 2 gula ajunan seteja tak kira barokah umur tak kira barokah rezeki tak kira barokah sampai kena foto tak kira barokah mun langkah ada kasih telok menikah sallu ala Nabi Muhammad mun ring lambe Pak cek sampai guru panika asroh cek sampai ring tua panika asroh cek sampai Pak mun ring lambe seumpama sampean eka perlu guru terus panggil lagi namanya Samsul oh engki Samsul pas Samsul tak langkong ya kebela ya yang koki sibuk padahal bedeh ngebela sibuk benih Samsul panjenengan tat Samsul bedeh Roma koki sibuk koki andi keperluan pas kiai gila ada bu aduh leh cek sampai ada bu aduh cek sampai sebenarnya ampean mau tak bisa langsung ator Pak entar sampean Pak sepura nak ustad sepura nak kiai abdinah tak bisa kak dinto kiai pengepur kiai siapa nikah pokoknya cek sampai ada bu aduh reng sepo anak atau umat tua aduh mak deui tang manto kana cek sampai paham tinggi pumun deudeng
kocana kainak seret lampin genteng hem genteng masya Allah engki nginum ampun tak biasa nginum teh cang matuan ay cocok kering tang manto tilu teti manto wah ate wala sawale pagemet kopi nama tuwe pagemet gula nama tuwe pagemet aduh salalopot kok milih manto lah jak sampai manto asrong apa nih paham lagi ngastete pak dek kasih telok menikah ngastete karena menikah benih imtihanan setidaknya aku ajaran situ aja ngireng pada ngastete dek ka setelok menikah manter pada selamat kapi amin Allahumma manter terus asampung ata'alluq sareng guru ata'alluq sareng reng sepo ata'alluq sareng matuah ben khusus ata'alluq sareng Allah subhanahu wa ta'ala ta'alluq dak ka Gusti Allah iki ka itu kula ajaran saja tak peke salat lema bek toh panikah tak bisa pesa antara orang sa salat lema bek toh ben orang sepelak praten kering sepo dua kedua-duanya panikah tak ninge pesa pak kula sareng sampean abejeng lema bek toh langka kering tua tetap kula ajaran saja jaga dinto oleh tu kana Allah kula ajunan setuju pelak praten kering sepo dua masya Allah pelak praten cepon make Fauzi tapi tak bejeng ya pada cuken ki perseperan pagi ki mantir pada Islam dekapi amin Allahumma totok poin pak tinggal mikir kula sareng sampean ki pah totok tinggal mikir toreh napah masuk aswar ke deede napah masuk aswar ke dibudi ya nikah kuda ku manusia nggak nikah pak insya Allah dan kula ajaran situ juga toh masuk surga kapi amin cuman kula sarang sampean mikir apa masuk surga de apa masuk surga di budi ya mon de ya mah ayo bejeng ngebuk bejeng ngeteh paham tinggi nak rogeng panikah malar muka kula ajaran situ aja tetap istiqomah as-salat lima waktu amin Allahumma lebih-lebih kula ajaran situ aja as-salat berjemaah pas boleh pelak praten ke mak benembu pas tak kelopai ke guru ada beru ya guru tetap guru selamanya pakun guru ada guru bekas guru ada pak Ustadz Maimun lombok jua bekas tang guru ada pak mun sampai ada bu bekas guru berarti ilmu tak berokah pak manter pada selamat kapi guru mulai dari awal sampai akhir tetap area tang guru ada bekas guru sallu ala Nabi Muhammad melar muka kula ajaran setajah tetap ata'alluq sareng guru ata'alluq bandai sepo ata'alluq sareng Allah subhanahu wa ta'ala berokah malam mangkin amin Allahumma pas andi bini pelak praten kering ke lakeh pas lakeh pelak praten ke bini amin Allahumma mun pada pelak insyaallah eko waris andi anak soleh ben eko waris kempang rezeki amin Allahumma mun tak pelak salah situngah mun selake pelak ke si bini eko waris soki lancar rezeki amin mun selake pelak ke bini lambe ke bini eka soki kempang rezeki kak engkau meliaki kodung kak meliaki mun sampean pelak ke bini lambe ke bini eka so sebini mun pelak ke selake praten ke selake pas sebini lambe ke selake insyaallah eku waris andi anak soleh soleha amin kemun andi menreng bini bengal kelake langka kelake nyake lake ekuris andi anak langka kurang ajar herije mun andi bini pelak praten kelake arok torok kelake eki kiri neng engki ka saporana ka lugol lurah eki kiri njo mon kakele engki ka eku waris andi anak soleh solehah amin Allahumma make tak ngaji ya nikah make tak ngaji ya tapi ring bini gelek selalu taat ke laki minta sepora ke laki aro toro ke laki insyaallah andi anak soleh solehah make tak ngaji ya napa boleh mun ngaji salah andi anak soleh pah andi ilmu tuti ulama amin Allahumma pon berikan toh peten kaulah salah lo peten kaulah nyon sapa saya tidak batus fa in kana sawaban cokok pon malam
fa in kana sawaban faminallah wa in kana khata'an faminni wa minasyaitan ihdinas siratal mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Suara tuan rumah kiku tuh pengerti deki kan berkata kutu dua nih masuk acara amu salah dua entah apa makanya sekecil aja situng pada kor aja dek makan bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim kosok lagi bismillahirrahmanirrahim santan aja bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqtilana biha jami'il hajat wa tutahhiruna bi jami'i sayyi'at tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha salaqayat min jami'il khairati fil hayati wa badal mamat ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim irhamna ya Allah ya Rahman ya Rahim irhamna Allahumma hab wa sil wa taqabbal ma qara'na min tahlil wa yasin wa min al-ilmi wa min as-sadaqah wa salatin nabi sallallahu alaihi wasallam ya Allah hadiyatan barakatan syamilatan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila alihi wa ashabihi azwaji wa dzurriyyatihi wa ila li jamil malaikatil murabbin wa ila jamil salim sultan awliya Sayyid Abdul Qadir Jalani wa ila jamil syekhina jamil ajdadina wa jamil muslimat wal mu'minin min kafa masyariha barriha khususan ila ruhi arwahi Kiai Haji Abdul Ghafur ban setajah bangsa sepo mbah pujun sahibul hajah sekeluarga seput ban setajah bangsa sepo mbah pujun panitia Masjid Nurul Huda ban setajah bangsa sepo mbah pujun sehadir ya Allah melemangkan ya Allah wa usulihim wa furuhim Allahumma firlahu warhamhu wa nafi wa nawwir qabrahu wa akrim nuzulahu wasi' madakhilahum Allahumma ij'alhum radatan biradil jinan wa la taj'alhum fatan fil niran Allahumma zilir rahmah wal maghfirah ala jami' ahli kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin min ahli la ilaha illallah imanan billah la ilaha illallah yaqinan billah la ilaha illallah amanan billah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Allah Allahumma ya Allah Allahumma barik lana fi ma razaqtana ya Allah ya Allah Allahumma barik lana fi Rajab ya Allah wa balighna Ramadan ya Allah wa barik lana Ramadan ya Allah ya Allah ya Allah Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa salamatan fid dunya wal akhirah wa afiyatan fil ajsadi wa ziyatan fil ilmi wa ziyatan fil rizqi wa ziyatan fil umri barakatan fil ilmi barakatan fil rizqi barakatan fil umri wa barakatan fil auladi wa barakatan fil tullabi wa barakatan fil a'mali wa barakatan fil niyati ya Allah wa barakatan fi hadal ma'had ya Allah ma'had Nurul Huda wa ma'had Miftahul Ulum ya Allah wa barakatan fi hadal majlis mubarak ya Allah wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal ghammi wal ajzi wal kasali wal jubni wal bukhli wal kufri wal nifaqi wa su'il hifdhi wa ghalabati ad-dain wa qahri rijal wa su'il muqallab fil ahli wal mali wal walad wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam Rabbana atina fid dunya hasanah Rabbana atina fid dunya hasanah ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisir wa bi barakati al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين والحمد لله رب العالمين آخرا ليس آخرا اهدنا الصراط المستقيم ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.